Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-mu'allif syarih rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassaminu iksaru i'tikafin bi an ya'takifa fi jami'isy syahri wa huwa fil asyril akhiri akidun. Walidza qala siyaman asyra akhirihi. Kesimpulan nyang ka lheueh dilikot di antara buet nyang sunat di dalam geutanyoe berpuasa Ramadan, manoe rayeuk, yaitu manoe untuk hadas rayeuk, baik untuk janabah, haid dan nifas sebelum fajar, supaya geutanyoe melaksanakan ibadat dalam keadaan suci dan untuk menghindari bék sampai tamong ié lam batén ôn punyueng, dubur dan lainnya daripada rongga yang terbuka. Cuma solusi meunyoe geutanyoe han ék tatheun leupie untuk manoe seluruh tubuh, taproses anggota-anggota nyang na rongga terbuka sebelum fajar, tapeutrok ié serta taniet untuk rafa hadas rayeuk. Sunat puasa nyang keulimong, tatheun lidah, bék tapeubuet, bék tatutoe sesuatu nyang hana rasa penting, leubeh-leubeh nyang hareuem dan nyang meukruh. Karena hareuem dan meukruh dalam saat geutanyoe berpuasa dapat menghapuskan pahala puasa. Nyang keuenam, tatheun nafsu daripada peuturot segala keinginan nyang mubah, nyang hana membatalkan puasa. Nyang ketujoh, memperbanyakkan sedekah, termasuk kepada keluarga sendiri, dan berbuat baik kepada zawil arham dan jiran. Salah satu cara menyiapkan penganan untuk berbuka puasa, dan nyang leubeh gét tasediakan makanan yang dapat mengenyangkan mereka itu, yaitu makan malam. Dan disunatkan dalam suasana Ramadan memperbanyakkan bacaan Quran, memperbanyakkan zikir, dan memperbanyakkan perbuatan-perbuatan yang kebajikan di mana saja kita berada, sehingga di tempat pemandian umum dan di jalan. Termasuk salah satu tata cara memperbanyakkan baca Al-Quran dengan sistem mudarasah ataupun idarah. Jadi, kita berkumpul di satu tempat membaca Al-Quran seorang demi seorang. Tapi di satu sisi agak berkurang juga karena watée khauri khatam, kon khatam sidroe ureuëng, khatam ramé-ramé. Jadi khatam Quran karena dasar bacaan ramé-ramé, yang lebih baik perorangan. Membaca Al-Quran secara sir dari permulaan sampai akhir tidak mengganggu orang lain dan tanpa memakai alat pengeras suara. Berarti meunyoe ék siuroe 30 juh, berarti siuroe tiga khatam. Tabagi laju limong boh watée seumayang, lheueh saboh watée seumayang nam juh. Tujoh juh 20 minét. Nam juh 120 minét. Bak tapeugah ka tamat hari. Sigoe khatam siuroe. Ubé-bé nyang ék. Siuroe 10 juh, ha, ék teuma. Karena meunyoe 10 juh siuroe, tiap lepas sembahyang lima waktu cuma dua juh. Dua juh cuma 40 minét. Karena bacaan secara sir lebih cepat daripada bacaan secara jahar, dan bacaan cepat lebih cepat, karena bacaan pun namanya cepat, ya, lebih cepat. Karena mad mempunyai harkat. Harkat adalah gerak. Meunyoe lhée aleh nam harkat, jadi enam kali gerak. Masa bacaan cepat geraknya lambat, kan tidak mungkin. Yang namanya bacaan cepat, gerak pun cepat. Mad tetap lhée aleh. Cuma nam aleh, lhée aleh nam harkat dengan gerak yang lebih cepat. Meunyoe nyang gohlom pernah, coba diusahakan. Nyang paleng laén, siuroe sijuh. Coba dibandingkan waktu hidup. Padub jeuem udeb siuroe cuma 20 minét untuk baca Al-Quran. Adak sidroe payah takhém. Hana payah pakat ngon, nah. Sidroe payah takhém. Kecuali ureuëng baca Quran lagée kaméng jak ateueh batée. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan model baca Quran. Jadi, karena waktu lagée haba klam, wal amalu mudha'afah, amalan dilipat gandakan pahala, harus tanyoe mengusahakan untuk beuleu baca Quran dan zikir di dalam bulan suci Ramadan. Dan yang kelapan, memperbanyakkan iktikaf. Yang namanya iktikaf, berhenti kadar tuma'ninah. Sekurang-kurangnya kadar tuma'ninah, yaitu daripada bergerak, kemudian tetap, kemudian bergerak kembali, nyang ka hase iktikaf. Cuma karena di dalam buleuen yang berlipat ganda amalan kebaikan, geusunatkan iksar. Karena untuk iktikaf kapan saja disunatkan. Yang penting tempatnya harus dalam masjid. Masjid, baik masjid tempat salat Jumat, geukheun masjid jami', baik masjid untuk kepentingan pribadi di rumah. Inoe ka meu-eu peugöt musala di rumoh dan geuniet wakaf untuk masjid. Nyan alangkah baik, karena di saat geutanyoe agam, udhur tajak u masjid, ka jeuet taiktikaf di rumoh, meunan cit ureueng inong nyang ingin iktikaf leubeh baik di rumah daripada keluar ke masjid. Tapi meunyoe hana geuniet keu masjid, geupeugah keu teumpat seumayang mantong-mantong, nyan han sah iktikaf. Jadi khusus di dalam bulan Ramadan, iksar, yang dituntut sunat iksar, memperbanyak. Dengan bahwa iktikaf ianya seseorang dalam sepanjang bulan. Tapi itu dalam keadaan iktikaf, kecuali pada hal-hal yang perlu kepada keluar daripada masjid. Dan dianya iktikaf pada 10 yang terakhir itu lebih kuat tuntutan sunat antara geutuntut sunat puluhan pertama dan kedua, lebih kuat tuntutan sunat iktikaf pada puluhan yang terakhir. Mungkin karena kebanyakan Lailatul Qadar pada 10 yang akhir daripada bulan Ramadan dan di malam yang ganjil. Dan karena demikian, bak 10 yang akhir lebih kuat, berkata ianya musannif, siyaman asyru akhirihi, leubeh-leubeh 10 nyang akhirnya Ramadan. Nyoe karena kata-kata siyaman jareueng that meurumpok, geucok keuseumpatan oleh musannif pensyarah geu-i'rab tiga. Bacaan siyaman jeuet deungon tasydid, jeuet takhfif. Siyaman ataupun siyaman. Dan dianya kalimat siyaman itu menunjuki ianya kalimat siyaman bagi lebih aula barang sesudahnya siyaman dengan hukum daripada barang yang sebelumnya siyaman. Yang sebelum hinoe seluruh buleuen Ramadan. Nyang ukeue 10 nyang akhé. Tuntutan sunat iktikaf nyang sigohlom 10 nyang akhé hana kuat. Bak 10 nyang akhé leubeh kuat. Bukan mustasna dengannya siyaman. Siyaman kon adat istisna. Di likot mustasna min, ukeue mustasna, nyan kon. Karena meunyoe undang-undang istisna ikhraj, peuteubiet hana roh lé. Padahai Roh ata ukeue bahkan leubeh kuat. Dan bermula nyang leubeh paséh jar barang seusudahnya siyaman ateueh jalan idhafah asyri, siyaman asyri akhirihi. Dan nyang leubeh afsah lom geudahulu kalimat la ateuehnya siyaman. Hinoe hana tapi. Berarti dasar matan hinoe ghairu afsah. Nyang afsah la siyaman. Bahkan berkata sebahagian ulama muhaqqiqin, nyan keuh ulama nyang ka trok bak hakikat. Nyang geukheun muhaqqiqin nyang sanggob tadaqqiq. Makna tadaqqiq, sanggob menyatakan dalil di atas dalil. Meunyoe saboh masalah ék geubri keuteurangan dalil, nyan kheun tahqiq. Meunyoe ék geubri keuteurangan nyang laén lom di ateueh keuteurangan nyang ka na, geukheun tadaqqiq. Jadi, muhaqqiqin inoe nyang sanggob hanya tahqiq, belum tadaqqiq. Peue nyang geupeugah lé sebahagian ulama muhaqqiqin, bahwa sungguh buang la itu lahnun. Hana pakai la lagée di sinoe, nyan lahnun, lahnun bahasa Arab berlainan dengan lahan bahasa Indonesia. Lahan bahasa Indonesia, tanoh garapan untuk lahan tanam sawit ataupun tanam saban, palawija, padi. Terjadi perubahan yang kadang-kadang bisa berubah makna, kadang-kadang tidak berubah makna. Dan bermula ma itu zaidah. Jadi hana makna jih ma zaidah. Dan boleh rafa' barang sesudah la siyaman, di ateueh bahwa sungguhnya barang sesudahnya itu mubtada bagi khabar bagi mubtada, yang mubtada dibuangkan. Nyoe tarafa', bunoe nyang afsah jar. Inoe tarafa' jeuet cit khabar, mubtada ka geubeuh. Dan bermula ma ketika tarafa' ukeue mausul, bukan zaidah. Ma zaidah meunyoe tajar. Meunyoe tarafa' ma mausul. Dan boleh nasabnya ma ba'dah. Di ateueh bahwa sungguhnya ma ba'dah itu maf'ul bagi fi'il yang dibuangkan. Dan dianya fi'il itu silat bagi ma. Ai la syai'al ladzi uridu. Jeuet makna meunyoe ma mausul, tidak ada sesuatu yang ulôn kehendaki. Hana laén nyang ulôn kehendaki. Nyang na lôn kehendaki nyan keuh 10 nyang akhir tentang akid. Maka bermula dianya 10 nyang akhir itu lebih aula. Dengan demikian, takhususkan untuk iktikaf daripada lainnya 10 nyang akhir. Geutanyoe meunyoe ban sibuleuen hai ingin tapiléh-piléh 10 nyang awai, 10 bak teungoh ataupun 10 nyang akhé, teuh nyang gét. 10 nyang akhé. Lil itba'i, tentang Gét 10 nyang akhé ikut perbuatan Nabi. Dan karena bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ianya Nabi apabila masuklah 10 yang akhir, menghidup ia Nabi akan malam. Berarti hana éh geupeuudép malam ngon ibadat, kon geupeuudép malam ngon geupeuhu lampu. Na ureuëng pike peuudép malam nyan peuleueh hu lampu, tamah bola. Tamah bola klap-klip, bola hias. Adak le lampu pih jeuet, nyang penting geutanyoe dalam posisi ibadat. Nyan makna peuudép malam. Dan geupeugoe ahlinya, isteri, geuajak bersama. Geutanyoe watée peureulée peuudép cara laén malam nyang tapeugoe isteri. Nyang seumayang hantom tapeugoe, droe-droe dah hantom tapeudeuh. Wa syaddal mi'zara, dan geuikat kain sarung. Meunyoe barokon geuikat bacut, meunyoe nyoe ikat brat, karena hana pre-pre ibadat. Habéh dua rakaat, cuma Nabi seumayang ka lagée geutanyoe seumayang. Dua rakaat cuma siminét habéh watée. Nabi seumayang kon geupeuleueh rakaat, tetapi geupeupanyang bacaan dalam tiap-tiap rakaat. Payah beukong ija krông, hanjeuet lagée ureuëng inong pinggang ija krông. Nan tom neukalon ureuëng inong pinggang ija krông. Bék até kalon ureuëng inong, ateueh muka sabe kalon, bak-bak cara ibu ija krông kalon cit. Iculo. Geutanyoe hanjeuet lagée nyan rhot. Ureuëng inong ka bawaan droe geuh. Culok bacut mantong. Nyan sampéng seupôt, han teulheueh. Geutanyoe han keumah. Langkah teugab meujan-jan, ka ilet lé asée pungo meujan-jan. Bah ya, beumubueng, meuputa-puta, trok keudeh bak uyueb pusat keudeh. Beulaya ateueh dada phon meubulik-bulik, bulik-bulik keudeh. Trok uyueb pusat. Dalam hal nyan, lôn sendiri nyan, lôn pinggai jakrong, mulai beungoh lôn pinggang nyan sampai singoh beungoh, meunyoe hana peureulée buka, jeuet lagée sot. Nyang peureulée jak WC ka hana payah pleuh nyang meubuliet nyan. Nyan pakat maén bola pih jeuet. Han teupleuh, han rhot. Ulôn ilet lé asée pungo. Biasa meunyoe ilet lé asée pungo ka tasilak bacut kan. Meunyoe hana takot meucaroh bak taplueng. Ikab tu. Wa hadza kinayah. Dan ini kata-kata ikat ija krông, peukong ikatan ija krông, kinayah daripada menghadap diri di atas melaksanakan ibadat kepada Allah dengan penuh cita-cita dan kegembiraan. Nyang ka ubé beuet berarti Nabi hana geujak boh lagée sineungkreueng ija krông tadi. Makna peukong ija krông, beribadat kepada Allah dengan penuh cita-cita dan kegembiraan. Bék na rasa bosan, bék na unsur pemaksaan dari ureuëng laén, beukemauan-kemauan tersendiri. Wat-tasi', dan yang kesembilan, buet nyang sunat takeurjakan dalam bulan Ramadan, khatmul Quran fi jami'i Ramadan. Mengkhatam Quran dalam seluruh bulan Ramadan. Nyan cara lagée bunoe nyan. Cara nyang paleng leumoh, sibuleuen buleuen Ramadan tiga khatam. Berarti siuroe sijuh, sijuh nyan tabagi limong. Padum ôn, soe na tom bileueng ôn Quran sijuh padum ôn? 10 laju tapeubulat. Berarti sigoe seumayang dua ôn. Ya kan? Seumayang dua ôn, limong goe seumayang ka sijuh. Nyan paleng niet khatam Quran dalam buleuen Ramadhan. Nyang paleng tinggi, bék lé tapeugah lam seumayang sigoe khatam jih ka VVIP that. Siuroe sigoe. Dan nyang ke-10, itu tatabong pada qada Ramadan. Nyoe seubeuna jih ka u luwa nyoe. Hai. Hana tathèe lumbôi 10, padahai lumbôi-lumbôi likot mantong dalam buleuen Ramadan. Nyoe hana tathèe ka u luwa icén. Ramadan na tinggai le, nyan sunat watèe takada bèk meuleueng-leueng, beu meuiréng-iréng. Lagèe puasa Ramadan meuiréng dari 1 sampai 30 atau 29, watèe takada pih lagèe nyan. Ka habéh teuntang nyang sunat. Inoe nyang terakhir di dalam buleuen Ramadan membicarakan tentang wa makruhatis shaum salasata asyar, dan bermula buet-buet yang dimakruhkan dalam berpuasa itu 13. Buet nyoe meunyoe tapeubuet hana berdosa. Cuma pandangan agama keu geutanyoe kureueng gèt. Sehingga meunyoe tapeubuet kureueng gèt, berarti nyang gèt bèk tapeubuet. Bacut saho deungon khilaf aula. Beda jih, meunyoe larangan nyang kon keupada hirmah, tapi sareh, nyan kheun makruh. Tapi meunyoe larangan kon sareh, khilaf aula. Ayastaka ba'da zawali. Yang pertama, makruh dalam berpuasa Ramadan, menggosok gigi setelah gelincir matahari. Ka leuho bèk lé sikat gigoe, baik pakai dui-dui, baik hana dui-dui, hana odol. Jinoe ka tren pakai siwak, ya. Na nyang that bak umpung nyoe? Nyan hana gèt tren lom. Nyang tren siwak nyan bak umpung nyoe, karena le that saat diperlukan, nyoe teutilok langkeh kadang-kadang tinggai. Tagantoe bajèe ka tinggai langkeh bajèe laén. Meunyoe bak umpung nyoe na gantoe umpung nyoe. Cuma watèe taéh jadi masalah kan. Tapeuduek geuniréng, beudôh éh, that lom. Watèe manoe ka hana mengganggu kan? Hana. Plè ié aju, sugoe iduek inan bak umpung nyoe ngeuroi. Jadi untuk menghindari bèk sampai terjadi sikat gigi sesudah zawal, sikat igoe aju lheueh sahur. Lheueh sahur. Yang kedua, bahagian tikhan uroe miyueb. Lheueh sahur ka lheueh tasikat igoe lom, enteuk kadang-kadang na teungeut dang-dang leuho uroe, nyan beudôh bak awai. Meunyoe ka leuho tabeudôh bèk lé. Beudôh bak awai, yoh gohlom zawal. Inoe zawal poh 12 45 minit, ya. Poh 12.40 mantong jeuet. Wa ta'khirul fitri, dan makruh dalam puasa Ramadan mentakhir berbuka. Artinya, begitu terbenam matahari, ka seumayang Maghrib ilèe. Pikir saleh, kan? Padahai ka tapeubuet buet nyang makruh. Meunyoe hana tabeuet, sang-sang ka göt lagèe nyan. Saleh that. Hana lagèe gob, bai ka ilôp mata uroe, geukarat bak eumpeuen laju, gobnyan geukarat bak seumayang ilèe. Berlainan antara tapikir secara logika dengan datang daripada agama. Secara agama, geubuka puasa ilèe, dudoe seumayang. Meunyoe tapeuawai seumayang dudoe buka puasa ka teujadi makruh. Dan bahwa membekam ia seseorang bagi lainnya seseorang. Makruh dalam bulan Ramadan tabeukam gob. Nyang geukheun beukam, cok darah kuto bak rueng, bahô uyueb sampoe bak keuieng. Meunyoe cok darah kuto, takue u ateueh sampoe bak ulée, beutek. Biasa sama huköm. Nyang geupeugah beukam ilée. Jadi, meunyoe geutanyoe keuneuk beurobat seucara beukam nyang ata nyang sunnah Rasulullah, pilihlah watée malam. Jadi, na ureuëng tanyong, kiban taneuk amai, meubeukam watée puasa makruh. Meubeukam tibbun nabawi, sunnah Nabi, cara Nabi berobat. Jawaban jih lagée nyan, ya makruh uroe, hana makruh malam. Wa ayyahtajima min, dan bahwa menerima bekam daripadanya ghair. Nyoe tanyoe theun. Bunoe tanyoe beukam gob, makruh. Inoe tanyoe ibeukam lé gob, sama cit. Wa yufsid, mubeutik, mubeutik li ghairih, mubeutik min. Beda jih beukam bak rueng, mubeutik bak ulée. Na pertanyaan, meunyoe bak beuteh peue kheun? Dalam cara berobat ngon tibbun nabawi nyang na cok darah kuto dua pat sagai. Bak beuteh hana. Dudoe ka ipeuna lé ureuëng nyang peuna, tapi kon ngon beutik dan beukam, lintah. Dipeugah lé ureuëng, lintah nyan itupat nyang sakét geutanyoe. Cuma tugaih geutanyoe watée trok bak teumpat peungobatan deungon sistem lintah, lintah ka ipeuleueh lam ié nan, taculok gaki keunan. Hana payah tatunyok dan hana perawat jak tunyok. Takot meunyoe na ureuëng tunyok, salah itunyok, bahaya nanti. Tapi meunyoe lintah dimita keudroe teumpat sakét, pasti tidak akan tersalah. Bak hana peureulée, hai jak kab jih. Cuma geutanyoe gli teuh. Peulom ka iék ju ka lewat ulée teuôt nyan ék salah. Nyan na ureuëng ka peungalaman jak theun. Dan nyang dicok teutap darah kuto, hana icok darah gleh. Nyang cok darah gleh, nyamok. Teumasok hana cok darah gleh, pijét. Nyang keujeuet meunyoe na meupijét lam bilék, bék neupoh-poh bah meunan. Abu Kuta almarhum hana tông geupoh pijét. Dum pijét lam bilék Abu Kuta, bahkan meukarat-karat ureuëng jak éh keunan lam bilék Abu Kuta na icok darah kuto lé pijét. Meunyoe nyamok hana gét darah. Di sampéng dicok darah geutanyoe nyang gleh, iculok parasit. Nyang jameun parasit, jinoe ka virus. Nyamok membawakan virus malarindu. Wa yadkhulal hammam, di antara nyang makruh 13 boh bunoe dalam puasa Ramadan, masuk pemandian umum. Hammam ka lheueh teusurah sabe, tempat pemandian yang di dalam nyan na khadim, diurut geutanyoe diseumanoe deungon ie seuuem. Óh tateubiet di sinan lagée ka lheueh tajak u rumoh sakét jinoe. Nyoe almarhum Abon Tanjongan, puskesmas. Oh, nan laju. Ya, jinoe sauna. Sautu sauna. Tapi sauna jinoe na nyang na khadim di dalam, na nyang hana. Nyang hana taurot keudroe teuh. Sira taduek hinan, dipeutamong uap panas dari rebusan, rebusan ramuan, ramuan tertentu direubôh, kemudian uap rebusan nyan dipeutamong dalam kama nyang ka teutôp deungon plastik. Nyan seuuem inan. Meunyoe 15 minét ék tatheun nyan ka rekor. Rekor dunia. Rata-rata ureuëng 10 minét ka teupeupo luwa ju deh. Duek-duek siat luwa jeuet tamong lom. Geutanyoe hinoe ka reuncana buka uroe nyan. Bahkan ka geupeursiapkan lahan, lah non bunoe. Kana lah non likot tapi yughayyirul makna ka hana jadeh. Lah non yughayyirul makna. Ha, jadeh lé. Padahai penting kan. Karena geutanyoe kan kureueng gerak. Na hana taduek nyang tabeuet. Beungoh pih nyoe buet, tiep uroe pih nyoe buet, malam pih nyoe buet. Cuma raseuki geutanyoe nyang tinggai lam pré na buet likot lé. Na buet nyang pat ikeue. Nyoe han basoe deuleu. Nyoe na sauna na pat asoe reuôh. Wal mukhasamah, dan makruh dalam saat geutanyoe berpuasa Ramadan, dawa dawi. Peue na basa laén? Bertengkar. Pertikaian. Peue-peue nyang item laju. Oleh karena mukhasamah makruh, solusi untuk menghindari dari mukhasamah, maka jika dicarut akannya orang berpuasa oleh seseorang yang lain, maka hendak berkata ia, "Inni shaimun." Teukeudi kheun barangkapeue lé gob keu geutanyoe, bék menyamakan puk. Meunyoe menyamakan puk, geutanyoe pih takheun keu ureuëng nyan. Kheun hideh keunoe hinoe keudeh, nyan kheueh geukheun mukhasamah. Tapiôh ilée siat, bék taseuôt laju beungéh. Taeu ka diwakaf, takheun inni shaimun. Teutapi bék na dalam niat geutanyoe untuk tapeugah bak ureuëng nyan tanyoe puasa, nyan ka kureueng pahala puasa enteuk. Inni shaimun keu kode, bagi jih bék lé dilanjutkan, karena geutanyoe hana seudia, hana siap untuk bertengkar. Dan di antara yang makruh dalam berpuasa Ramadan, berbohong atau berdusta dan kata-kata yang keji. Meunyoe basa Aceh, ceumarot teumeunak, kata-kata yang keji. Dan dimakruhkan bahwa berkata ianya seseorang dengan hak stempel nyang na di ateueh mulut lôn. Nyan sebenarnya sumpah. Geutanyoe ureuëng Aceh hana model-model nyan bersumpah. Seolah-olah babah geutanyoe na cap. Watée taneuk marit keupada ureuëng laén kan ka tabuka stempel, ka tabuka babah, Takheun teuk deumi stempel nyang na bak babah lôn nyang lôn peugah nyoe beutôi. Nyan model. Meukruh. Dan misalnya bihaqqil khatmi, bihaqqil khatim, dengan hak, meunyoe khatmi bunoe tutôp, nyoe nyang stempel. Dengan hak stempel nyang na ateueh babah hamba, nyan model nyan sumpah. Tapi bak geutanyoe hana. Paleng-paleng na meunyoe bak geutanyoe nyang ubé buet. Ha, ka hék. Taneuk peuyakin sidroe-droe ureuëng watée tapeugah barang kapeue nyoe nyang ubé buet meunoe. Tapi dalam kata-kata bahasa Arab na nyang lagée nyan, bihaqqil khatmi ataupun bihaqqil khatimi. Peue alasan meukruh? Dan bermula alasan meukruh bahwa sungguhnya seseorang itu bersumpah ia dengan kon nama Allah dan sifatnya Allah. Karena meusumpah keu na undang-undang, na peraturan droe jih, musti menyebut nama Allah ataupun sifat Allah. Nyoe kon cap nyang na bak babah. Thuep, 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 top. Dengan sebenarnya gunci nyang na bak babah lôn, top nyang na bak babah lôn, ka tamé untuk meusumpah selain nama Allah dan sifat Allah, rot nan meukruh. Nyoe meunyoe teujadi dalam buleuen Ramadhan, meukruh. Wal qublah li ghairi man taharraka syahwatuhu. Dan meukruh dalam puasa Ramadhan lom mencium dengan bibir. Meunyoe bahasa Aceh kupuem, ya. Puep. Puep ngon peu-e ie tu. Bagi soe nyang meukruh? Bagi seseorang yang tidak digerak ianya qublah akan birahinya. Ureuëng tuha. Ada geupuep-puep that nyan hana jibeudôh keinginan. Meunyoe muda-mudi, bék mayang. Bahaya. Hai ureuëng chik, ureuëng chik nyang mantong seuuem punggong geuh. Bahaya cit. Karena meunyoe han ék geupeutheun keinginan teuh teulanjur keupada meujimak. Meujimak pih hana geutu'oh, hana geubeuet lom, geutanyoe ka lheueh beuet hana bupu kan. Tapeubuet nyang mufti rilée. Nyoe kon jimak langsung, peufasid puasa deungon jimak ka keunong unta peumeurdeka lamiet. Nyoe ureuëng nyang hana digerak nafsu birahi deungon qublah, meukruh. Wa madghu han ho barih ka, ho ka barih. Ayastaka bunoe. Wa madghul alaq, dan mengunyah karet. Sesuatu yang bisa ipeuleu ie babah, tapi hana beurubah ie babah. Soe teupeue nyang kon karet peue? Nyang hana soe teupeue ka keu nyan mantong. Nyan karet taboh makna basa Aceh geutah, nyang bék meunan, bék seumeungeut na laén. Meunyoe bon-bon karet na rasa jih? Hana, hana, hana jadi. Meunyoe na rasa bateuen teuk. Meunyoe hana ka keupeue tapike teuma. Na laén teuk hana ipeuleu ie babah. Nyoe ie babah ipeuleu. Karena nyang namanya ie babah kan jieb-jieb. Itu nyoe peureulée nak le iteubiet ie babah bék grah teuh. Tamamoh teuh karet. Puasa seulamat han bateue, walau le ie babah iteubiet tajieb laju bura-bura keudeh. Meukruh. Meukruh bék tuwoe-tuwoe. Deungon le ie babah kan na satu keuseunangan geutanyoe watée tajieb. meurasa leupie takue teuh. Tarafuh atas nama dalam mengerjakan ibadat terjadi tarafuh, makruh. Nyan kan, bermula mahal makruhnya mamoh karet pada karet yang tidak hancur ia. Meunyoe karet, karet ka tuha, watée tamamoh bicah saboh-saboh sagoe teuk, teu'uet lé, nyan kon lé makruh. Ka hareuem, bateue puasa. Adapun dianya karet nyang ka ruroh bacut-bacut, maka hareuem mamohnya karet jika diyakinkan sampai ba'at jirimnya karet kepada rongga. Karet ka tuha, bah takab-kab, takab-kab, bicah bacut-bacut, itamong lam pruet, bateue puasa, ka hareuem. Fa in wasala amdan aftara, maka jika sampai ianya karet secara sengaja ke dalam rongga terbuka, berarti meunyoe tajok keudroe jih hana sengaja tamuet. Bi khilafi ma idza syakka, dengan bersalahan barang apabila ragu ia seseorang, peue na itamong ka peue hana lom, nyan gohlom bateue. Au wasala ta'muh, ataupun sampai ke dalam rongga rasa karet. Kon mamèh. Rasa karet nyang lagèe na aju, lagèe rasa droe karet. Atau baunya karet, keu na bèe karet, karet barô, meunyoe karet tuha na bèe lé. Maka tidak mudarat sampai rasa ataupun bau yang mudarat jirim. Li'annahu mujawir, karena bau dan rasa itu bukan in, berdekatan dengan in. Sesuatu yang jiduek bak in tapi kon in. Dan makruh lom mengunyah makanan supaya jangan sampai ianya makanan bagi halkumnya. Nyang meunan ibarat mandum. Nyoe li Allah. Tamamoh bèk ilôp keudéh lam halkum. Meunyoe taun ilôp, tamamoh mantong. Geutanyoe taneuk peugah kanji. Meunyoe breuh lagèe na droe jih, trép that masak kanji. Karena nyang namanya kanji, breuh beujeuet keu ie. Maka meunyoe watèe jibeuet kanji keudroe nyoe, kanji peugah, tapi breuh lagèe bu mantong. Nyan ipeungeut teuh. Payah tamamoh. Kanji hana istilah mamoh jieb. Pajan barô jeuet tajieb, breuh beuka anco ka jeuet keu ie. Na meukarat. Geutanyoe tapuasa, sidroe di rumoh. Meuheuet that kanji, watèe siteungoh jeuem teuk. Meunyoe dari breuh tawöt sampoe jeuet keu kanji, hase lé. Tacok breuh tamamoh teuk, nyan ta lôn cipta saat nyoe, pakon sampoe teujadi mamoh breuh. Nak bagaih bicah watèe tawöt keu kanji, cuma meunyoe tadroe keudroe ka hana luwat teuh. Ada taragob peue peulaku meutateupeue tan. Jadi tamamoh ngon gigoe bèk trok lam reukueng tapi. Meunyoe ka trok lam reukueng bak makhraj zahir, nyan ka bateue puasa. Cuman peureulèe tanyong kadang keupeue cit mamoh. Mamoh kon untuk rasa, nak anco barang nyang peureulèe tamamoh nyan. Meukruh. Ha, hana peue-peue. Na'am, in ihtaja ila madghi nahwi khubzin li tiflin lam yukrah. Tetapi jika berhajat ia seseorang kepada mengunyah umpama roti bagi kanak-kanak yang masih kecil, tidak dimakruhkan. Aneuk miet meunyoe tajok ruti ban sikrek, hu jih. Hana itu'oh moh-moh lom. Gohlom na igoe. Tamah lé geutanyoe nyang sedang berpuasa, nak jeuet jipiep lé aneuk miet enteuk. Hasil ata geutanyoe mamoh tapeuab keu aneuk miet. Ka jeuet ipiep laju iuet. Nyan karena berhajat. Bèk tuwoe-tuwoe. Al-hajatu tanzilu manzilatad darurah. Ad-darurah tubihul mahdurat. Nyang hak droe han jeuet ka jeuet. Karena ka dikaleueng oleh hajat. Berarti ata bunoe likot lagèe nyan cit. Meunyoe ka meurumpok ngon hajat, lagèe contoh meukarat keu kanji bunoe, breuh keu kanji, ka hajat, hana lé makruh. Dan merasai makanan, koki, keunong magun. Peue ka minum sira, ka minum capli, tarasa ngon lidah, makruh. Hana uet. Atau lainnya makanan, minuman, awak meukat jus. Ipeugah beumasam bacut. Boh aneuk diyue jus beumasam bacut. Tarasa peue sidroe teuk beumamèh bacut. Ha, tarasa, hana peue-peue. Khaufal wusul ila halqih. Pakon makruh? Karena geutakot sampai kepada halkum. Bak tarasa-rasa ka teungon teuk. Maka geupeuduek huköm makruh bèk roh tarasa. Ataupun takut ta'ati li ghalabati syahwatin, ataupun takut makan atau minum gara-gara tarasa tamuet laju. Cukôp meuheuet ka. Ka bunoe ka cok uroe phon ka meuheuet keu boh naga. Trok teuk ureueng jak yue peugöt jus. Oh, jus naga, jus boh naga. Masak naga peugöt keu jus. Bak tarasa, karena ka brat that meuheuet bunoe roh taun nyan, geutakot keunan. Geutakot roh taun karena ka brat that meuheuet, maka geupeuduek huköm makruh. Tetapi, ya kan, huköm sabe bak awai kong 'oh dudoe guruk. Tetapi jikalau merasai ia seseorang akan makanan karena tujuan peujrohnya makanan bagi orang yang mencapainya, tidak dimakruhkan karena hajah. Berarti koki terbuka peluang. Gadôh pelanggan nanti. Koki nyan. Boh jus, boh makanan. Meunyoe hana mangat kan gadôh pelanggan. Untuk tetap pelanggan termasuk hajat. Awaknyan hajat. Irasa nyan peue nyang peusanan gob. Ka keuh jeuet. Nyan dak peugah laju keudeh tu. Dak kalau watèe tabloe tanyoe nyan rasa na paih. Akibat kurasa keupuasaan nyang bèk neu'uet. Rasa mantong jeuet. Meunyoe hana lé makruh, hana gadôh pahala puasa nyang keudeh. Tetapi jikalau merasa ia seseorang akan makanan karena tujuan memperbaiki makanan bagi pelanggannya, ya, ka pelanggan ju inan saboh makna, tidak dimakruhkan karena hajat. Walaupun ada di sisinya muta'ati muftir yang lainnya, bak taeu geutijik, ka peunoh jaroe wie uneuen. Meuheuet geujak peusan bak geutanyoe kopi serai, nyoe ka na ata barô lom. Kopi peue nan? Ya. Serai kopi, kopi serai, hana buku beutôi. Oh, tajép, na rasa kopi, na rasa reu. Sedangkan Na ureueng laén nyang ka puasa. Kan, bak jaroe geuh. Teungoh lôn ingat na minuman nyang sering dipeusan-peusan peue nyan. Nyang na pakai boh kuyun. Lemon tea. Karena hana biasa lôn trép bak di nyan, di Rawi lé. Pura keu nyan, kon dimita sinyal, sinyal peue, ya? Loading. Bak jaroe geuh na meulhèe macam ka. Na payah tarasa ata nyang geupeusan bak geutanyoe bunoe. Payah cit. Keunan teuk nyang lhée jih, kon nyan ilée geujieb. Nyang ata geupeusan bak geutanyoe, keucewa bang geurasa hana paih. Lhée bak ipéh reu u dalam. Igob biasa saboh glah kopi seurai nyan sibak reu nyoe kon. Lhée bak ipéh. Keu lagée tajak ie reu tok. Gadôh kopi. Ha. Nyan surah. Wa in kana inda muftir ghairi. Walaupun ada di sisinya muta'ati, pelanggan bunoe, alat bukaan. Alat bukaan, tapi ingat di atas nyan. Panganan. Penganan. Penganan. Bék pegangan. Penganan untuk buka puasa. Selainnya, barang nyang gobnyan peusan. Muftir nyan ureueng nyang kon puasa. Jadi, walaupun na ureueng nyang hana puasa, nyan, ya, tapi nyan jeuet rasa. Beutôi nyan. Walaupun na inan ureueng pungo nyang hana puasa, di deungreng koki bunoe, na ureueng pungo, ureueng inong meuhé, peurumoh, teungoh tarék bendera GAM. Hana puasa jih. Jeuet cit dirasa lé ureueng nyang berpuasa. Pakon? Karena sesungguhnya pekerjaan kadang-kadang hana itu'oh lé ureueng laén akan peujrohnya peusanan bunoe kopi seurai lagée ditu'oh lé ureueng nyang berpuasa. Dirasa bak peurumoh jih hana itu'oh kopi seurai. Ipike bandrén jih teuk. Ipeugah teuk neutamah rheuem dua krek teuk. Hana gak keueung. Kama afadahu syibru amlasi, seperti barang yang memberi faedah akan yang barang oleh syibru amlasi, bék sibran mulasi. Wallahu a'lam.